Nous vous savons nombreux à suivre le journal de la ville, mesdames et messieurs. Voici le sommaire. Une légère hausse du prix des carburants à la pompe est envisagée. Des propositions seront soumises au Conseil des ministres ce vendredi, annonce le ministre des Finances Nicolas Kazadi. Le monde entier célèbre ce 7 avril la journée mondiale de la santé. Notre planète, notre santé, c'est le thème retenu pour cette année. Un thème qui constitue un rappel opportun du lien inextricable qui existe entre la planète et notre santé. C'est tout pour le sommaire, mesdames et messieurs. Encore une fois, bienvenue dans ce journal. Répondons à la question d'actualité lui adressée par le député national Célestin Engelemba sur l'instruction du chef de l'État dans l'achat de 4 avions Congo Airways, l'accord de partenariat entre cette entreprise et Kenya Airways, ainsi que la politique publique du gouvernement par rapport au transport aérien. Le ministre de Transport et Voies de Communication s'est présenté devant la représentation nationale pour éclairer la lanterne des élus du peuple. Brossant brièvement l'état des lieux de son secteur, Chéribin Okende a rappelé qu'un contrat d'achat de 4 avions neufs a été signé avec des constructeurs brésiliens et que pour diverses raisons, dont la Covid-19, le non-respect des engagements et des échéances fixées, ce dernier a été résilié avant la signature d'un autre qui n'a pas non plus abouti avec l'entreprise Kenya Airways. Voilà ce qui a poussé le ministère à conclure un partenariat stratégique avec la firme Ethiopian Airlines pour l'acquisition de cet avion. Il y a également un partenariat stratégique que sous la houlette du chef de l'État, j'ai conclu avec Ethiopian. Il y a 7 avions de nouvelle génération qui peuvent nous permettre même de commencer des vols internationaux et soutenir le trafic domestique dans notre pays qui sont aujourd'hui en voie d'être opérationnels dans notre pays sous le drapeau de Air Congo, donc une nouvelle compagnie aérienne nationale aux couleurs de la République démocratique du Congo. Pour sa part, l'auteur de la question affirme que plusieurs zones d'ombre persistent encore malgré les réponses du ministre. Néanmoins, ce dernier se dit satisfait de la mise en place d'une commission ad hoc. Il est vrai que selon la nature de la question, il y a une question d'actualité qui n'a pas pu enregistrer les débats des élus. Il y a eu beaucoup de choses que le ministre a dit, mais certainement qu'on devait approfondir. Et puis, il est vrai que pour notre pays, c'est un peu difficile de voir qu'un grand pays comme ça n'a pas d'avion. Il y a quand même des zones d'ombre que nous devrions voir dans les jours qui viennent comment nous prendre. Même si le ministre a dit que nous devons avoir 7 avions par le partenariat avec l'Éthiopie, mais il ne nous dit pas là où le Congo, la RDC, doit avoir ses propres avions. Signalant que cette situation de carence d'avions de la société nationale Congo Airways est à la base de plusieurs difficultés de transport aérien. On y déplore des perturbations dans la desserte de vols domestiques, des suspensions de lignes aériennes, des annulations des vols, des bousculades et des débarquements des passagers. En marge de la célébration de la Journée mondiale de la santé, ce 7 avril, la zone de santé des Barumbu a publié ce jeudi 7 avril 2022 le rapport de la revue annuelle 2021 au centre hospitalier Marguerite. C'est le bourgmestre de la commune des Barumbu, Guillaume Ilunga, qui a procédé à l'ouverture de cette cérémonie. Médecins, patriarches en médecine ainsi que différents invités des marques ont pris part à cette présentation de la revue annuelle. Lors de cette présentation, différentes thématiques ont été développées, entre autres la problématique des hépatites dans nos zones de santé, l'exposé du docteur Pascal Tiamala venu apporter sa touche à l'occasion. Alors moi je suis venu pour apporter ma touche, on m'a invité parce que je suis, je dirais, défenseur des hépatites et je trouve que l'hépatite qui est une menace mondiale, c'est une pandémie. Dans le monde, il y a 400 millions de personnes qui sont positives aux hépatites B et C. Et donc, dans notre pays, on ne sait pas combien.
La situation de la COVID-19 à Barumbu en 2021, thème développé par le médecin-chef des zones et la stomatologie et la PEC du VIH-Sida au stade avancé à HGR, thème décortiqué par Boyambi, Dr Véronique Mbunzi et le Dr Chancel Ebamba. La présentation de la revue annuelle zone de santé des Barumbu était également une occasion pour cette zone de santé de faire les bilans et projeter l'avenir. Dr Christian Itoka Bimbakila Landou est médecin-chef de zone de santé des Barumbu. La revue annuelle, je crois que c'est une activité qui permet un peu de retracer ce qu'a été les activités menées au cours de l'année 2021, de voir ce qui a marché, comment nous pouvons nous améliorer. Mon équipe et moi, d'ailleurs, nous avons constaté que la zone a un sérieux problème de rapportage. Et je crois que nous sommes déjà le début de cette année de travailler là-dessus pour améliorer. D'autant plus que l'année 2021, nous avions, à titre d'exemple, 23 formation dans le logiciel du HS2 où les données de santé sont gérées. Et vous voyez que ça nous amène à un sous-rapportage, d'autant plus que nous gérons plus de 100 formations sanitaires. Il n'y a que 23 qui rapportent. Et cette année, je crois que les choses vont s'améliorer parce que nous sommes passés de 23 à 37. Le cap est maintenant tourné vers 2022 pour une autre revue annuelle. La scène s'est produite à Lubumbashi, à la Kenya, où un groupe d'inciviques non autrement identifiés ont pris d'assaut le bâtiment du député national Mathieu Kasunka, s'illustrant dans le vandalisme et la destruction méchante. Saisi dans les premières heures de la matinée sur ces événements déplorables, avec comme seul but visé de saccager ses biens, ce dernier révèle qu'il s'agirait d'un groupe de jeunes manifestants qui avaient pris pour cible son établissement. J'ai été saisi depuis 8 h du matin en disant qu'il y a eu des inciviques qui se sont attaqués à mes activités commerciales à la Kenya. Entre autres, ils ont attaqué mon bâtiment où ils ont tout vandalisé. Ils ont cassé des vitres, ils ont vraiment pillé les bâtiments et ensemble avec d'autres. Alors je ne sais pas, j'ai été saisi au téléphone. Donc je ne maîtrise pas concrètement les tenants et les aboutissants de leurs revendications. Et ce sont des gens qu'on n'a pas jusque-là encore identifiés. Donc on m'a dit tout simplement que c'était un groupe de gens qui sont venus, ils ont chassé les gardes qui étaient là et ils ont commencé à vandaliser les bâtiments. À dire vrai, je n'ai pas l'idée claire des gens. On m'a dit que c'était un groupe de Chegues, des gens qui manifestaient et puis subitement, ils ont changé leur destination où ils allaient. Ils se sont attaqués à mon bâtiment en disant hey, bâtiment honorable Mathieu Yango. Donc ils se sont attaqués à mon bâtiment. Donc je ne maîtrise vraiment pas pourquoi ils ont laissé tous les bâtiments pour aller s'attaquer à mes biens. Signalant qu'au regard de ces faits condamnables survenus, teintés de barbarie et que beaucoup qualifieraient d'une vieille époque, l'honorable Mathieu Kasunka se réserve tout de même le droit d'ester en justice ces malfrats. Une plainte contre un connu a été introduite afin que des enquêtes soient menées le plus vite possible et que les commanditaires de ces forfaits répondent de leurs actes. C'est toute une marée humaine qui est très mobilisée pour accueillir l'excellence le lieutenant général gouverneur militaire de la province de l'Ituri qui, pour la première fois, a foulé le sol des secteurs de Bahema Sud, situés au bord du lac Albert, dans le territoire d'Irumu. Avec joie au visage, le chef de secteur de Bahema Sud, Sa Majesté Katalo Takumara André, a placé les mots de bienvenue et félicite les travaux abattus pendant l'état de siège et promet son soutien total au gouvernement militaire. C'est avec une immense joie que je me tiens devant vous. Permettez-moi de m'acquitter d'un agréable devoir,
celui de vous souhaiter tous le bienvenu en secteur de Baïmassi à l'occasion de l'itinérance de son Excellence M. le gouverneur de la province de l'Ituri à date du 6 avril 2022 devant le bureau administratif du secteur de Baïmassi. Qu'il me soit permis de rendre gloire à Dieu Tout-Puissant qui a permis à ce que la délégation de son Excellence a quitté Bunia dans toutes les conditions meilleures, dans la sécurité et la facilité de la route, que la gloire lui soit rendue. Le souci majeur est de voir l'Ituri et Nord-Kivu être pacifiés. Katalo Takumar Andredji Mangoufulu. De tous ces bienfaits que vous avez rendus au secteur de Baïmassi, Excellence, au nom de toute la population du secteur de Baïmassi et à mon mieux propre, vous présentons nos sincères remerciements, encouragements et nous vous promettons notre soutien défectible pour vous accompagner dans cette lourde tâche noble, celui de pacifier l'Ituri et son développement. Que le Dieu des secteurs de Baïmassi vous bénisse. La sécurité, le développement et mettre fin aux tracasseries dans les services, chose que le gouverneur a épinglée au cours des meetings qu'il a tenus à Kasseni. Il a rappelé à la population sur les programmes de 145 territoires. Waskari wa sasa wanafika na polepole ile mambo tutafanya nguvu njuu etat de siege yetu walileta hapa njuu ya mbele ya security. Mambo ya development na waza mulifata ile wanaita ifo amani. Ile 10 millions itakuya hapa muhimu siku. Notons que la visite du gouverneur militaire de l'Ituri a pris fait dans le territoire de Ndjougou, Baema Banyuagi, à Chomia. Il a tenu aussi le meeting et il a inauguré le bâtiment d'un hôpital. Sous le leadership du président du Conseil national de la jeunesse, l'ambassadeur William Mukambila, le conseiller national en charge d'emploi et entrepreneuriat, Maître Dieu merci Machoudi Nsenga, a organisé ce jeudi 7 avril 2022 une formation en faveur des jeunes entrepreneurs, cadre choisi, la salle des réunions du Conseil national de la jeunesse. Au cours de cette formation, plusieurs thématiques ont été développées. Quel est le rôle de l'entrepreneur? Pourquoi et comment devenir entrepreneur en République démocratique du Congo? Thème décortiqué par le coach Gabriel Lomengo Chaïko. Un véritable moment d'échange entre les formateurs et les participants qui, après la connaissance acquise sur l'entrepreneuriat de jeunes à RDC, s'expriment. En tant qu'entrepreneur, c'est une opportunité, alors nous devons la saisir afin de créer des emplois, des entreprises et créer aussi des richesses pour notre pays. Bientôt, les opportunités en entrepreneuriat arrivent en RDC. Les jeunes Congolais doivent se mettre en musique pour saisir l'occasion, rassure Maître Dieu merci Machoudi Nsenga. L'entrepreneuriat, ce n'est pas seulement le fait de le faire dans une association, c'est-à-dire dans le cadre des ONG, mouvements ou associations. Mais il faut créer aussi des entreprises. Et quand on parle de la création de l'entreprise, on voit d'abord ce qu'on appelle une PME. Je parlais avec eux sur les opportunités à saisir. Le ministre de la Jeunesse, qui est notre patron, bientôt va lancer un concours de la promotion sur l'entrepreneuriat des jeunes ici en RDC. Alors je voulais déjà que, étant le fils maison, qu'il puisse déjà comprendre à l'avance l'idée de ce qui va se passer. C'est dans ce sens même qu'une formation sur l'entrepreneuriat sera lancée en faveur de jeunes entrepreneurs congolais et les coachs sont déjà prêts pour assurer la dite formation. Comment maintenant avoir le projet? Il faut passer par des formations. Savoir comment créer une entreprise, comment gérer une entreprise, comment élaborer un projet, comment faire les business planning. Donc tout ça, ce sont des éléments qui feront partie de la formation que nous allons lancer bientôt, là, des formations de l'entrepreneuriat axées sur la conception ainsi que la création de l'entreprise. Et j'ai présenté lors de cet échange les coachs expérimentés, qualifiés, qui feront l'objet de cette formation. Jeunes Congolais, voici pour vous l'occasion, profitez-en pour devenir de grands entrepreneurs et booster votre pays, la RDC.
Le gouvernement provincial est réparti en plusieurs secteurs dont chacun joue un rôle important, lesquels ignorent bon nombre d'Équinois. Approché à ces sujets, Champion Ewagi Bailotaka, chef du quartier Mpassa Bibois, nous dit le rôle que joue le bureau du quartier dans chaque commune. Le bureau du quartier est le premier bureau où il y a l'entité du quartier. Le pouvoir na biso so otali na constitution na biso la république et c'est divisé par pouvoir. Toza na bari, toza na ba quartier, toza na commune, toza na ba province, to kititi na république de commune pour na ko sala un république, faut na ba répartition wana. Biwa quartier, et ça un rôle munene. Et zo veiller si sécurité abatona bilo na ba pe ko recenser ko yeba population na ye ya quartier ya juridiction les aliwana ayeba ke population nanga na cartographie nanga et bandi telle place et suki telle place to kebo na quatre coins population na quartier nanga eza autant de yango to salaka les hommes des femmes des étrangers des enfants et des filles. En ce qui concerne l'achat ou la vente des parcelles ou terrains, le bureau du quartier joue également un rôle très important à marteler le chef Ewagi. Okoko somba eloko na yo ou bien le pango na yo na kati ya quartier par exemple passe à 3 Bibois ou bien quelques quartiers na ko cité autant yo sombe eloko no faut ko yeba liboso ko comme pas mondele mboka chef ya quartier waza considérer le la chef de secteur na intérieur. Oya yebi entité na 4 coins ya cartographie na ye enregistrer yo a confirmer vente wana aya ça a établi ba document administratif et ko pesa ce que tali même na quelques dossiers ya quartier ba comment ce que tali attestation à titre de propriétaire et enregistrement babi attesté par les chefs de quartier. C'est-à-dire responsabilité numéro 1 c'est le chef de quartier oya ko engager pe na bureau na ye. Il interpelle par ailleurs ses administrés de faire confiance au pouvoir des bases afin d'éviter de se retrouver aux cours et tribunaux. Mais bureau quartier ceux qui te reconnaissent, tu as enregistré, tu es bioté, tu as défendre Ndengelini. Cartographie à l'upang, même constat de lié à l'upang à Pamba. Tu as salé un côté, tu as Ndengelini. Ne tu as tambela. Na ba population yo sa vie de province à Kinshasa pour na ba cours et tribunaux likambone sila faut qu'on y reconnaisse le pouvoir de base o eza et pas ba chef à quartier na ba chef à rina biso. Ce soir c'est la fête, c'est ton anniversaire, c'est ton anniversaire, profite de ton anniversaire, c'est ton anniversaire. Non, bien sûr c'est réel, on ira au bout de nos rêves, bien sûr c'est réel. Nous sommes arrivés à la fin de ce journal de la ville, mesdames et messieurs. Merci de l'avoir suivi. Le prochain rendez-vous est fixé pour ce vendredi et d'ici là, portez-vous bien.